Гаджеттӕ сӕ фылдӕр пайда сты ӕви зиан хӕссынц? Дохтыртӕ уый фӕдыл иу хъуыдыйыл нӕма хӕцынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, компьютертӕ ӕмӕ телефонты экрантӕм ӕгӕр бирӕ куы кӕсой, уӕд сывӕллӕттӕй иутӕ ӕвзӕр уынын райдайынц, иннӕтӕм та сколиоз дӕр фӕзыны. Арӕх уыцы дыууӕ фӕзынды раиртасӕн вӕййы иумӕ дӕр. Фӕлӕ ӕнӕнырыккон технологитӕй дӕр цард нӕй. Уӕдӕ уавӕр куыд у, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сабиты ӕмӕ дарынц сты с революционными нарушениями лучшую сторону. Малого возраста начинают пользоваться гаджетами. Ну, вина, и сидит фон, потом Автор Ирина ӕрмӕст ӕфсӕнттӕ нӕ фесджытӕй, фӕлӕ йӕ ӕмбары ныртӕккӕ минтӕ ӕмӕ дистанци пайда кӕнгӕ нӕй. Йӕ хъуамӕ цӕмӕй ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ Обязать перед школой 2-3 месяца проверить вообще один раз в год учеб ребенка проверял хоть какая Лабораторийы сӕрмагонд хъӕугӕ Почему? У ребенка Сейчас будет и весело и интересно. Ӕрмӕст мӕ кӕнын. Иметь занятия с детьми. У нас.